অবিচরণ থাইসরা মুতাই থুংখলাও আনন্দ মেলা সংজাকনাই খনা 25/6/2024 হালমারিনি সিমি জাংজাংনাই সারিকনি 3টাनि सिमि हरनि 10टा जरा अ मेला ख्लाइजांनाय आबो हाइकिनो सालब्रुम ख्लाइखानाय मेलाओ मानिकखोनि फालाम मुसुंगै तंखे दिनैनि सिमिनो फालनाव रक स्नाबै मानाय तै अ मेलाओ गोबां मास रायरनि बागै थुंजाकनाय गाजाकनाय रगबो तंगो अमो हाइख्लाइनो आमजै लुकरकनो बिसिओ वाइसा तंथौरना बागै आनन्द मेला संजाखा आबो हायो साका मेला कमिटिनि सेक्रेटारि आनन्द मेला हंगाय खाना 25 तारिख सिमी चेंगजांनाय खाना सारिकनि 3टानि सिमी हरनि 10टा जरा अमा हाइकिना जों साबुं ब्रुम जों पुरि दिन अमा हाइकि जों चेंलायनाय खाना सिमी जागजमखनो जों चेंजांनाय ताई जत बररकनो जों कइनाय सिनो अरो अ आनन्द मेलाव दुकानदन नि जारा फाइनानि खासं तनाय ताकुकटाय बुखुजनो बरक tinin simino borok dukan rok akorok tangai man phabiyo dukan jaga tongo kai abon bagini borok no kaham kai borok bo ব্যবসা বাণিজ্য khaiman nani thun tai kobang ma borok boro anando khai ba tongthok kai tongnani bagai phainian bagai sung jotono no kobogo oro to koma korok khaijano abo tamo tongo nongne anando melawo boba haika sinoro yang pugulawo tong tabu abo Russian Zula abo Radhe Krishna Zula nobno kai abon pore khai yang tren tongo trene pore khai yang break dance tongo kai tai sutu serai rokni kajangnai bo theba baya ko thebai tongo baksa oma haki kobang man tongo kai oro mekimi awo dok tongnai oma hai rokaino kobang man tongo gatai dukan rok bo tongbai nei teko haki oro mela solinai tabu kono dukan rinam sungai rok rikman ko aba hai tabu kono dukan rinam sungai Kanan cimino borok paimano kena soni om to din kebang ma tobo dakti pai judi borok dukan rok nar phebe kyang keba belehin chanai phanye nungthun obne sini kobungbung oboni kena kiasa omong hungkai sinoro obisoron ni village ni andaron omo thaisira mondir o thaisira mondir ni matono o anand mela chengjago omo asar mas ni kaisa tamnai o amapesi ni jeta oboni upolokin sung 22 tarik simi siangna tongmani 22 tarik simi amapesi nangkha obo 7 din tongo oboni pore bahino sini orbo tabu tamnai rod jatra rok tongo oba hakin borong nanglai thanai omo sungko kharji mela porjonto omo thangi nangai nei obo ki sari ko simna mela ngai boba hai fungoto tongnai fungoto borok dukandar to thangengya tongengya tongnai tai seorbo sinoro ma bo sob somoyno borok phayo ohom dodom takte phungni simno borok to phai tongnai ke sung sudu omo khai kutung ni somoyo to saka sable kanaiba obo khai saring 3tan simi o je machine dokai chalukjangnai hungo hungkai to borok phaiya koi dukan pat khulukjangnai no dukan tongnai berainai kanani hingkai ba sarikni 3tan simi ngai oprokai oro kai akui trenofon kai mankha breakdance so kai mangkha sarai roni kar ma jaga bor kari mankha yang Russian Zula bo kari mankha oba haita thangnai bosor ko wati anando mel khaibonu go taklai rogo busa kha khai borok bangane boba hai ngani koti ko bongnai lu borok no sung to proti bosono soro anando mela khayo semano ka sung oro sarkas tukha taklai ke sung oro train rok tamnemno nakardula tukha obo sung semane haino tebo besi borok phanin sung khawan sugo tamni himba sung hasal jaga thange omti ro hainai ni sini borok sombobungya omkai area ni kesarok layu joto digini kai abni bagai tabo samung hung bo komkho jehetu maiti bonnani somoi phaisu yako tabse sar khiklai tongma jora ke borok kisa ereng tongma jora ba sarigo hungkai phungo samung khaya koi sarigo ko borok phainai abo sung kam ko seimano Neko mela den komiti ni tamo tong. Ango mela komiti ni sinom tu mela kotor ni komiti ni no, seng or to angno secretary kayak agi botong tak botong ani pori wote to bu judi ang kering man pori to oinyo borok tong nai tak sak bortoman ang tong